Nah, softly, slowly, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. nah. Kakak. Kakak lagi apa? Ya ambil. Nggak usah diambil telurnya, itu telur mentah, nanti pecah loh. Es krimnya aja diambil, es krimnya. Ayo ambil. Ambil sayang. Udah belum? Udah tutup kulkasnya kalau udah. Ya ambil. Kenapa nggak bisa? Nggak bisa kok, bisa. Coba. Kenapa nggak bisa yang mana sih? Saya bisa yang ini loh. Nah. Otak. Satu. Maaf, kulkas. Maaf. Kita minta maaf sama siapa? Maaf, kulkas yang ini. Kenapa minta maaf sama kulkas? Kulkas dua. Kulkas yang ini. Jadi kita ambil apa itu? Ambil es krim. Udah bisa? Atau bisa. Sukses. Sukses. Es ini es batu. Es batu aslinya. Teman-teman, ini usaha kita ambil es krim di kulkas. Sampai angkat-angkat kursi. Ambil es krim apa ini, Nak? Ambil coklat es krim. Es krim Paddle Pop yang cocok lava. Apa? Yang coklat ada lavanya. Dinginnya banget. Oh, dinginnya banget. Kakinya. Kita buka ya. Ya. Sini, Mama bukain. Teman-teman, Teman-teman. mau buka coklat, buka es krim coklat ya. Oke, tunggu ya. Aku makan. Duduk sini dong. Tunggu aku makan ya, teman-teman. Iya, teman-teman. Aku makan dulu. Makan es krim. Ini apa sih bingung kan? Yang ini. Yang ini atau yang ini, teman? Apaan sih? Yang ini lah, yang ini atau yang ini? Yang ini aja kan? Yang ini ke yang Gak usah pakai piring, kan sini. Hah? Wah, mencair. Pegang dulu. Pegang yang benar. Rasanya gimana? Secoklat. Rasa coklat. Enak nggak? Ini teman-teman. Katanya, Jadi teman-teman, teman. kakak kita nggak suka es krim rasa lainnya. Dia sukanya itu yang paling suka itu ini. Es krim yang lava sama Sama es krim yang rainbow. Demo. Suka ya rainbow ya? Suka coklat. Oh, Yang ini contoh, coklat. contoh. Oh ya nggak apa-apa. Ini teman-teman. Dinginnya. Dingin temannya. Ini habisnya airnya. Ini sekolah habis. Iya, masih ada. Ini masih ada cukup teman-teman. Udah nanti dilap pakai tisu, nggak boleh gitu. Nanti aja ya. Nanti dilap. Ini pakai ini aja. Enak nggak? Enak. Cepetan Mam. Nanti melala loh. Tuh udah melala tuh. Tuh melala semua. Ini seperti Mam. Melala semua. Enak nggak? Oke teman-teman. Jadi sehari itu sebenarnya nggak boleh banyak-banyak minum es krim. Nanti bisa apa? Bisa. Kalau banyak minum es krim bisa? Batuk. Batuk sama? Sama deh.
sama meleleh. Batuk sama pilek. Pilek. Jadi nggak boleh Boleh? Mau es krim. makan es krim banyak-banyak. Oke teman-teman, Teman. kakak kita makan es krim dulu ya. Ya. Jangan lupa ya teman-teman, like Komen. dan Subscribe. subscribe teman-teman Teman-teman. untuk Bye-bye. melihat video kakak kita selanjutnya. Bye-bye. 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 Enak.